Kardom, jirpo jirpi atum. Pini abangke neli nanglitum aphan nangpaklang ponji abangke lalo je. Neli non rit si do, Hanjang amung nangkelangdun. Lasi nelitum punu pen banghini. Punu ke hala henlo, lasi nanglitum aphan pini nangvanpi video ke lalo, lasi nanglangdun bom moi. Rit along ason son sitame neli nangpaklang pon bomji. Lasi non abangke Mendu Hentap alongsi nanglitum aphan nangpaklang pon thupo. Nelitum ke abangke banghini vet. Hala punu lo. Alang ta video ke-shoot loklo lapulo. Lasi don atum, video abang nanglangdun bom moi, neli la rit along kopipi ason ma kedo sitame neli nangpaklang pon lapo. Lasi nanglitum video kelang abangke nanglitum bon mat bon rinot. Lasi nanglangdun bom moi. Hala abangke voroi lo don marli atum. Non abangke rit dodedetlo, amatsi avoroi abangke non abangke barak thang lapuson lo. Lapente laso anglong abangke di rohor mate thekek pune pine ke hedi. Laso keklem ajo lo, non abangke aru chor laplo ma thengphrang jangjung lo. Lapen non abangke Mendu Hentap lepo dei, ho la henlo. Mendu Hentap along sitame nangpaklang ponpo. Hala punu ke lelo ho. Lake Jangphong lo lapen lake Phenu dolo lapen Mensupi lapen labang nanglitum ta chini tahai po. Labangke Khiur arong. Lalo, amendu ke lahelo don marli atum. Non abangke laso amendu along mane hedi barikha seksi mane kedo chor amat hedi non abangke krim sim lo. Tame dak halo cheparpong kling lo. Daksi chotun chodang, daksi kedo kethak lapuson lo. Si yo amendu lahelo. Ladak abang kesang adim lo. Lahelo don marli atum, Mendu Hentap abangke non neli nangpaklang pon thupo. Te lake jo. Ladak ke komat amendu lo pulo tangte, Hemthak pupu, Hemthak Hansehem amendu ahentap don marli atum. Lapen nanglitum aphan isi nangpaklang pon thulang, pamo neli pubom Hanjang amung hedi non malom chihung dunglo. Sarihajan daily market along mate Hanjanglangso ahithi along ke kaike arni sitame ke-ongdung pulote Hanjang amung non lom lalo. Lasi Hanjang amung ko-an an keme ma pulo tangte non adang thebini nangpaklang ponpe lang, voiphit sitame non neli asap uvet along sitame neli nangpaklang ponpo. Ko-an an keme ma nanglitum theklonglo jo Hanjang amung. Si lahai henlo Hanjang amung lo. La-an Hanjang amung si arnivang sitame, Hanjanglangso ahithi along kejor ponpon lahai hui henlo. Haladak ador mate anam abangke ko-an lo pulo tangte, kachi-un aling lapuson lo, apeng abangke hedi la iri masi pangpram un-e lapu-an sitame hedi, anam abang pulo tangte ladak nanglitum long ponji ke lake, epeng along pensi sika pho lapen sika phli lapen sika thom. La-an alom si suli un chotchot lapuson lo. Mane kopi apotlo pulo tangte kopisi ador jumrelo pulo tangte di ke-ong ong ke-ong ong apotlo. Lasi amatsi la-an pen sitame pinangkok titilo. Lapen la-an ador mate la-an anam pen pu voiphit sitame kenang netum ta ahut pen dokok titi lapuson lo. Mane abisi ong parpik lapuson lo pining abang hedi. Si isi abangke ning arongpiklo. Akejoi pen kelong lapuson lo mati di. Lasi akejoi pen kelong pute sika isi vet sika hini vet sitame ning ingsam-o lapuson lo. Lasi neli nangpaklang pon thuji, la kejor adim sitame hedi. Lasi nanglitum video kelang abang ington rinoi. Mo la ahithi along sitame neli ko-ansi Hanjang ke-ong ma. La sitame neli nangpaklang ponpo. Lalo. Kosonlo ko damnang ma? Mate langnam senang ma pulo manta yo. La neli punu lo, Alangli arta penang an dolo. Non putame achor avelang. Lasi mo nani nana dote la comment along nangthan un-iknon dei. Non abangke, ne punu abangke kopi ahan lo keve ke punu? Happy Songkran. Non ne punu abangke Happy Songkran ahan veponlo dei yo. A Happy Songkran pulo tangte nanglitum chinine tahai. Lahelo yo. Happy Songkran lo. Lang pame tu laso logot along pipine abap kejir ta do. Lahelo. Oh, lahelo yo, la klangdak lo. Lahelo arong ke yo. La hedi arnu soi soi chomepiklo don marli atum. Lasi ne punu abangke lasi keveponlo non abangke. Non abangke nelitum party pen isi alangteng do, lasi labangso alangteng alongsi non nanglitum aphan paklangponpo. Pi mane ningkan hini lo bo punu arve kejangje amat ok cheyok longledet lapuson lo hedi. Bonsitame alangteng chelang amrei lang lapuson lo. Lasi non abangke langteng chelang nami. Alangteng abangke laso athak lo he ho. Non itum athak arlu bomlo. Pu nalo. Pu. Hala punu nang-ejapon, hala pu punu nangsedun nangpo. Juimepik don atum. Mane hedi apor arni nanglelo pulote hedi isi kejui ning arong meme lapuson ta dodo. Tame isi pen chemathadam pute keboidet athari mate keboidet abangphu binak ma hedi lapuson kejui apor nangtangte. Sitame pini sonson kopai kemelo. Akahelo kahelo abang kejui amlongledetlo. Voiphit sitame pu aphrang phrang la inglong arit keklem aju. Sitame pini abangke isi apor so masapso apor nangketang amatsi pini abangke rit alom nangkejui lapuson hedi. Si ini lason arnu rok rok rek rek ahan soso sasa sitame nangkachuri pen ya le he yo, amatsi punu pen chingvai soi soi ma pini abangke puan ta nangle roklo. Lalo. Si pini abangke ning arong-olo. Punu sitame jui damnang pu pen ilam nangchedondun. Alangli ta nangpajuipon thek apot ning sam-olo. Punu abangke lebomlo hop an lo yo. Prapik lake. Langteng along abangke non kelelo, la punu karlu ke lake keteng adim abang lo dei. Lake keteng ari lo. O puan henlo yo. O la punu dambomlo puna. Anke lapu ke lapuan henlo. Non ne arlu bomlo keteng adim. Jo lahenlo don marli atum. Ladak abangke pining pen ningkan kethom. Ningkan thom lo bo punu. Oh, pining pen ningkan thom lo labangso langteng nelitum pini kepartang. Keteng cheng aningkan abangke nelitum kakhorcha pen nelitum puthot ladak ali chelong thulo, puthot ningkan hini, pining pen ningkan hini an abangke la arve kave pen ajoine non ta theklonglo, lang imu ta ave, krengdang krengklong si dolo amatsi ningkan isi avelo lapulo, keteng aningkan abangke asaves tame nelitum longlo, tame pining pen chuning abangke nelitum ajat ta livedet lapuson lo. Mane chojok longledetlo. Lasi pining kevang aningkan abangke pi pone la-an abangke arnam si chinilo. Lasi arve jongsi do lapen lang jongsi do pulo tangte aningkan isi ason thakthak si ok chojok thulipo. Lapen ok chojok pen mo ali abangke arnam si nangkepi nangkepipe ke arnam arideng si dolo. Lasi don marli atum, non abangke nanglitum aphan nangpaklang ponlo, lahelo nelitum rat alangteng lo. Mate ladak nelitum members, mate nelitum dak committee, mate nelitum dak pini abangke bang 11 miyong te. Nelitum bang 11 amonit do ladak nelitum kachirap hedi. Lalo alangteng abangke na ding-o penang an avar do. Ladak keding abangke ko-an lo? 1 kilometer bak do-i ta ho. Kilometer isi la-an na keding do. Alangteng avar abang ko-an bak do-i, chiri isi pini isi do-i bodi. Oh, lapu pini arjon abangke 1 kilometer dolo, anke la avar pune pine kipuji abangke, la kosonlo. Chiri isi ke tharlon ko-anlo? Tharlon kep, tharlon kep amui si do-i, lapuson tha. Si lalo alangteng lahelo nanglitum aphan paklang pon-elo, lasi non abangke along kaprek le ako langdam thu lonang. Non abangke nelitum puthot along kaprek nangpaklang ponpo, non abangke kedam ke Hanjang Kiphu. Latum alongsi neli non abangke nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lasi ko-an Hanjang Kiphu atum ong ma ong-e ma, non abangke ladaksi nelitum nangpaklang pon ikpo. Lasi nanglitum nanglang-un thunon. Non punu pen dampo. Lahelo, neli isi tengnedetlo, neli punu amen. Neli nangthan thelang, lapu punu amen abangke Lipsing Terang pulo. Lasi ning chibino lahelo punu Lipsing Terang lo. Alangli arta ko-an bak do-i punu? 25. Neli punu non arta abangke 25 si running lo tang. Lasi punu aphanta ning chingsampiklo pini abangke, mane nangpajui pon. Nangpajui ponlo athema inutvet pulote neli ta nangjui thekthedei mati di. Lasi alangphan sitame juidam mang pu pen nangpajui ponlo. Si alangphan tame ning sampiklo, chorokpiklo. Lasi ako non hedi apor mesen pulo tangte ilong adim juidam mang pusi la punu abang pulo. Adim abangke Dillai Langsun ho dei, kejui dam adim abangke. Apor mesen pulote Dillai Langsun juidam mang, non arnisi nini pen pusi punu abang ningjelo, lasi neli ta mane chedon unlo. Apor mesen pulo tangte mo hadak sitame nelitum nangpaklang ponpo. Non abangke ahok ahak lo don marli atum, Hanjang Kiphu atum aphan theklonglo. Dak pen nanglitum theklongledet tahai ji. Konatlo ho lahai alongsi dolaplo he. Non Hanjang Kiphu atum along non dunpo. Lasi bang ko-an ma kedo. Lapen dak det le kedo kali, kedo abangke do-o lahai along hedi, sitame non nelitum kethekdun along dolo ladak, bang anlo bang pho throk ni dobon. Lasi ahok ahok hi mate Hanjang do ave abangke nanglitum aphan paklang ponpo. Nanglitum theklonglo ho lahai ke hodi. Hanjang Kiphu atum lo. Hanjang masi dopik. Lahai along ke hedi ho sop lahai lir tirtar ke Hanjang si lengtirlo lapusonlo, mane sapuri Hanjang keklem ajo mati di ho, amatsi Hanjang dopik lapusonlo, lapen lahai along sapuri thepik, isi alangroi amen do, Hurchanso, Hurchanso sapuri side delo la. Langroi ari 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 sapuri side delo, lapen langroi sitame neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Dei tangte, non abangke nanglitum aphan langroi abangsi nangpaklang ponpo. Hurchanso aroi. Non a-video abangke nanglitum aphan pinilo, lasi mo penap abang le ako nanglitum aphan paklang thupo. Lasi neli channel jongsi nanglitum akimi lang pulo tangte neli channel aphan subscribe noi lapen share, comment, like labangke nanglitum tengne ikri noi. Lalo. Tangte non abangke la-ansi kangtonlo. Penap abang le ako chetong thunang.